Keto bai e Occidental Resort no por caba di cera un acuerdo nobo cu e operadornan pa maneha Aura Casino. Cu e realidad ey den mente, e 40 empleadonan cu tabata trahando pa e operador bieu ta sin trabou y ta culpa gobierno di a permiti e hotel pa keda cu e permiso tog. Aunke cu den fin di siman e operador nobo a bisa di lo tuma mayoria di e trahadornan bek na trabou, a confirma esaki djaluna, tog sindicato FTA a organisa manifestacion djaranson dilanti bestuurskantoor. Ei dos minister a sinta ku nan i mediador di gobièrnu a kuestioná e presidente di FTA riba e echo ku ta suministrá informashon robes na e trahadornan. Gobièrnu a bolbe splika e empleadonan ku si kita e permiso awe, nan futuro lo ta hopi mas skur. I tin e fònes tambe ki nan presente kaminda ku hues a ordená pa esnan ku ta operá e kasino pa nan a bandoná e kasino akinan dentro di 30 dia despues ku e vònis aki a wòrdu betekena nan. Hues a ordená nan e tempe pa nan paga 220 mil dòler ku nan tabata tin habrí di hür na e doño di e kasino òf doño di hotèl i mi ta kere kos mas prinsipal ta ku hues a ordená pa nan a hasi e kasino akinan bashí, saka tur loke ta di nan i pa nan bandoná e kasino ku tur hende ku ta traha pa nan. Esei ke men ku hues feitelijk a para e operashon di e kasino aki i na momento ku hues tuma e desishon aki henter e ehersisio pa loke ta operashon di e kasino aki a kaba. E doño di e propiedat i ta doño tambe di e vergunning a presentá serka nos i a pidi pa nos ekstendé e vergunning aki un par di tempu mas pa prevení ku despues di 2 dia nan lo a pèrdè e vergunning. I mas splika trahadónan tambe ayera ku si nos lo a disidí ku nan ta pèrdè vergunning despues di 2 dia, henter operashon lo a kaba i tur kos lo a kaba tambe pa nan. I m'a realisá mi mes tòg ku ayera hopi di trahadónan a komprondé tambe i vários di nan ku a bini paden tòg rabiá i hostiná. Mi tin ku bisa ku na final nan a komprondé i ku nan a sali muchu mas trankil tambe for di reunion pasobra nan a realisá, mi ta suponé, ku nan tabata wòrdu mal informá. Yara no por kita for di persepshon ku e partido den oposishon ta tras di empleadonan pa purba traha riba nan emoshonnan den un esfuerso pa kousa insertidumbre kaminda ku no ta nesesario. Ku bo tin di un banda por ta e sindikato ku no ta duna informashon korekto òf ku no ta komprendé por ta tur e proseduranan i bo tin tambe gruponan den komunidat i spesifikamente partido mep ku tin un interes partikular pa krea mas tantu rabia, diskòrdia den komunidat i p'esei nan ta venená hende ku informashonnan inkorekto. Anto mi ta suponé ku ora hende ta risibí informashon inkorekto òf informashonnan bruhá fi diferente banda ku e ta hasi hendenan mes no sa ora kiko nan ta kiko nan mester kere. Pero e echo ku nos por a papia ku nan mes personalmente i splika nan mi ta kere hasi tòg vários di nan mas trankil i tin di nan ka bini tòg. I pa mira tambe un diskushon entre trahadónan mes ku un grupo ta pidi pa trèk e vergunning, otro grupo ta pidi pa no trèk e vergunning. Ke men mi ta sinti tòg ku e e kombersashon ku nos a tin a yuda na trese klaridat den un situashon fastioso, pasobra ku bèrdat tin hende kinan ku ta splika bo ku nan no tin entrada, nan nan tin ayuda pa kria, nan mester paga nan hipotek, ke men esei ta kono ku nos tin hopi komprenshon p'e. Sinembargo, nos komo na hustisia no ta partido i no por ta partido pasobra ku nos mester tuma un desishon dado momento ophetivo. Riba un situacion y nos mester tene toezicht tambe riba e maneho di e casino. Esunnan cerca di e negociacionnan ta spera cu pa otro siman por tin un desenlace den e acuerdo cu ta casi cla. Abogado meester Dello Gomez ta representa e operadornan nobo cu ta den e fase final pa cera un contract cu Allegro Resort.